ХӀокху хьо яхнера аьлла, хьаялийна хьо кхуза? ХӀаъ. Кхин цхьа хӀума дина доцуш хьай? Кхин цхьа бер бехк боцуш? Кхин цхьа хӀума. Цхьа бер бехк боцуш, чӀогӀа ву хьаялийна хьо. С самого начала уличённая в колдовских практиках Зара Яхьяева оправдывается, прикрываясь безобидными намерениями. Но под тяжестью неоспоримых доказательств её ложь быстро терпит крах. Ахь мел дуьйцург дац, хиндерг ма ду ахь дуьйцург. Хьо дола дуьллу бохуш, хьо дола царна прикрываться а деш, арала ахьа иддаӀа вай, хиндерг хӀума дуй, къайлагӀа долу хӀума дац, бустагӀа боху цунах. И санна долу хӀума дуй, оцунна дола дихкара, и дола дац иза. Ахьа шуна хьовзахь, тӀулгаш тасахь, дола делахь, куьрган чу хьажахь, хи чу хьажахь, башхалла яц ахь лелаш йолу метод, цхьа башхалла яц, ну, ахь дуьйцург дуй, хиндерг хьо дуьйцуш хилча, тӀаккха хьо хастаг дуьйцу, эш буьйцу. Дала Къуръан чохь боху: «عالم الغيب والشهادة». КъайлагӀа дерг, хиндерг, маца ду заман чохь, яхана заман чохь, кирара заман чохь, тӀехула заман чохь, кхуьа хууш дерг АллахӀ ша бен вац боху. Она изначально заявляла, что занимается снятием порчи. Однако стоит главному врачу Центра исламской медицины Адаму Эльжуркаеву задать несколько очевидных вопросов, как ответы колдуньи Зары Яхьяевой начинают противоречить друг другу. В результате мы получаем полный набор услуг: привороты, амулеты на удачу, снятие энергетических барьеров и разрушение браков в классическом стиле. Пайхамар дакъа долуш яц. Делан гергара дакъа долуш яц. ТӀаккха карамаш долуш яц хьо, муӀжизат долуш яц хьо. Хьо нах Ӏехабеш ю. ХӀорш хьо Ӏеха а белла, хьуна цхьа хӀума а моьттуш, метта, хьо передача дакъа долуш. ХӀара шен нус цӀа ма ца йогӀу хьажахь, цӀа йогӀу ца йогӀу хьажахь, боху, а боху, аш бохку бойла а бу, кесхула цӀа йогӀу йолуш ю, шу кертахь хьо бӀаьрг кхутту. Керта цӀена яц, хӀутту боху ахь, и мичахь хӀуттуш ду хьуна, и дийцахь соьга. Йо, боху, кхо тӀе хӀутту хьуна де тхьана, пен тӀе хӀутту хьуна. ХӀокхо аьлла соьга шайн цхьа леррина хӀума дуй те, хьалха баьхна. И муха хиъра хьуна тӀаккха? И муха хиъра хьуна тӀаккха? Ва эхь дац шен ца вогӀу дийца, нах Ӏехабар? А? Доцург дийца, эхь дац? А? Я хьо, йоккха ю хьо хӀинца. Хьуна дов дан, хьуна тӀе мохь хьеха, йоккха стаг ма ю хьо. Ткъа наха бехк била делла хьакхарна мохь хӀунда хьоьху олий? Ткъа хьоькху, хьоькху оьгӀаз вогӀу, аша доцург дуьйцу дела. Хьан гуш дерг и ду, кхин а ду. ТӀаккха хӀара хӀаллакьхула вахула хьан бен хӀуьйу ца хаьа, бусалба дан ца хаьа. Хьалала. ГӀар хӀунда яра, массара хӀоттийша, тӀе куьйгаш схьа Ӏиттара хьан лело-кх. ГӀайра боху, хӀо сабанаш дагдаш. ХӀунда цхьа цӀа верзо, юха верзо боху, цхьа деш ма ю хьо? Къуръан гӀорш кхуьйсу, кадо, Къуръан хӀурмат дац, цӀахь дерг Ӏада ма ду. К большому сожалению, у женщины, как она утверждает, был большой поток клиентов. И, конечно, за свои услуги она брала немалые деньги. Ну и, понятное дело, всё это не имеет никакого результата. Хьо хьаялийна самукъа ца даьлла сан хӀинца. ХӀунда аьлча хьо къахьоьгуш йолу дела, хьо зударий лийсеш йолу дела. Ахь беш хала болх болу. Къаьстина хьо юкъахь йолуш, хьо новкъа хета со. Делахь хьан нахана хьан цхьа Ӏеха а аьлла, виъне хаьа. Хьан бехк боций хаьа нахана. И дӀадаьлла хӀинца. Ас хӀун боху аьлча, хьо цо корта веза, кхиъна важа дина. Делахь иза иштта. Цу тӀера и дӀавоьдуш хьо цунах, кхидӀа цу хуьлийла со, хьехам яьлла хьо цунах. КхидӀа Ӏехайла. КхидӀа Ӏехайла. Цундела боху ас хьоьга, хьан беш болу болх хала болх бу, хьо санна болуш болу нах ца хилча йиш яц юьртахь, цундела хьо Ӏехаялар билгалдоккху со. КхидӀа оцу корта веш, кхин а дича, вежа дича, Дала хьан гӀо леш, кхидӀа нийса хир ду аьлла хилча, хьо Ӏехаялар дуьйцу со. ХӀокхара нах Ӏехало. И ду ас хьоьга дуьйцу, хьо кхин бехк буьйцу боху. ХӀета? ТӀаккха шуна билгалдаккха боху ас. ТӀаккха дола диллара, магеш болчара а, муха магина аьлчахь, магеш болчара а боху ас. И массара магина дац. Магинарш бу, ца магинарш бу. Делахь магинчара муха магина аьлчахь, хьалха бӀаьрг бу бац. Билгалдоккхуш аьлла ду иза. Амма хиндерг, къайладерг хууш АллахӀ бен вац. И цхьанна агӀор мегаш дац. Я дола дуьллийла ахь, я тӀулгаш тосийла ахь, я муьлхха агӀо башхалла яц. Ахь хӀуъа агӀо лелий башхалла яц, хиндерг, къайладерг хууш АллахӀ бен вац. Подобных людей называют шарлатанами, у них нет веры, совести, благоразумия, и единственное, что они умеют, это обманывать окружающих, отмечает Адам Эльжуркаев. АйлагӀ дерг АллахӀ бен вац. Пайхамара боху, صلى الله عليه وسلم: «ليس منا من تكهن أو تكهن له», боху. Вайх ма вац, боху. Бусалба нахах ма вац, шех ма вац, шен умматах ма вац, боху. ТӀаккха къайлагӀ дерг шена хаьа бохуш верг. Хаьа бохуш волу, цунна тӀеваханарг а. ХӀинца хӀокхунна тӀе ма дахара. ХӀун а дой со, башхалла яц, уггар сийла цо я дола дуьллу бохуш. Нах Ӏехабо цо. أو سحر أو سحر له. Я бозбуунчалла лелош верг, я лело тӀеваханарг. ومن أتى كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل عليه. Шена къайлагӀ дерг хаьа бохуш верг вуй, оцунна тӀе а вахана, бакъвинарг цунах тешна цо, فقد كفر بما أنزل عليه. Шена тӀедоссийна долуш долу сийлахь долу Къуръанца керстаналла дина боху цо. Цхьаверг-м шена хуушехь тӀевоьдуш верг хуьлу. Цхьаверг ша ца хууш тӀевоьдург хуьлу. Хьайн тӀехь яздина дац, тӀаккха массо а ша дерг вовза аьлла, хаьа аьлла дац. Массо а дешна вац, Ӏилма хууш вац. Делахь вай дийнахь, буса дӀадуьйцу оха телевизор чухула. ТӀаккха нагахь санна шен цхьа сингаттам балахь, юьртахь волчу имамна тӀе гӀо. Молла вуй, оцунна тӀе гӀо. Цо нийса некъа тӀе хьалхе вахьа. ТӀе ваха мегарг, ца мегарг цо билгалваккхар ву. ГӀаза кхин ма ву цхьа семейный психолог ву тӀевоьду стаг. Хьан бала-бала сингаттам балахь, имамна тӀе ваха веза. Цо валгӀан билгалваьккхина хӀоттийна ву иза. ТӀе а вахана, шен дӀадийцича, цо ма мегар верг, воцург билгалваккхар ву, хьан тӀе мегар ду я дац аьлла. Отдел полиции города Курчалой доставлена не только Зара Яхьяева, но и её сын Магомед, который также несёт ответственность за этот проступок. Шу нана Ӏедало хьан хӀун даьлла хаьий хьуна? Дийцарехь хаьа суна. ХӀорш цхьаьна Ӏаш дуй шу? Ду. Ду. ТӀаккха хӀокхо ша шен совгӀат лело хаьий хьуна? ХӀокхо корта озар бер, иштта нах бахара, иза хьал дацара вайгахь. ТӀаккха. Хьажал, Ӏедало корта ма оза ца боху. Корта вай ворхӀ дешкахь дуьйна дан хьадохуша. ТӀаккха такълиде ду-кх, традиционно хьадохуш, корта озарий, яа меттахӀоттарий, шо меттахӀоттарий, хьадохуш ду, цунах дарба долуш. Аса озийта церан корта. И ца дуьйцу вай. Вай цкъа цхьаьнниг аьлла дац, корта ма оза вай ца аьлла. Аьлла вай цхьаьнниг? Яа ма оза ца аьлла вай. Ца аьлла. Вай шен ца ховр ма лела аьлла. Ца ховр кхузахь аьлчахь, шен хӀокхузахь хӀара хӀутту, духанахь важа хӀутту бохуша. Вай дӀахетта дӀаэлла аьлча, олу, ша нагахь хӀума оьшуш вац олу. ХӀума оьшуш яц, хьо Делан дуьхьа лелаш ву, Делан дуьхьа. Ахь хӀума ца оьшуш хилахь мегар дац кхин. Ахь хӀума хьан оьшуш хилча, нагахь ахь сом доккхуш хилча, ца мегаш, сом ца доккхуш хьо иштта болх беш хилча, мегаш ма дац и. Ца мегаш дерг дуй, и мегаш дац, ахь сом эцахь, ца эцахь. Хьо хьажа веза хьайн нана, корта оза, яа оза, кхидӀа цо хӀун леладо? ТӀебогӀуш болу зударий цунна хӀунда боху? Может быть, цхьа гӀетарехь, дӀаволу заман чохь хӀара корта озуш дӀайолийна хир ю, тӀеваьхна болу зударш. Оцуьнга хьожур яц хьо, вукхунна хьожур яц хьо бохуша, воккха стаг галваккха. ТӀаккха бухахь верг шен бакъалла цхьа хӀума хаа моьттуша, шерашна тхан направлени дӀахоьцу-кх. ТӀаьхьара иштта Ӏинах чу а волуш. Гина тхан карара яьлча машена яц. Ахь ручник озийча, ахь тормоз тоьхча, Ӏинах чу хецалуш, тӀаккха машена сацалуш ма яций. Ӏинах чу хецалуш хӀинца. На разбирательство в отдел полиции доставлены и клиенты, обращавшиеся за услугами колдуньи. Одна из женщин в зале обратилась к Заре с просьбой женить троих своих сыновей. Антон, зуда яло аьлла. Дола дости. Зуда яле, хӀо къант вуй? Мел хен шу церан? Де, ю шорта хен. Кечайна, моз там. Вай ла хьадийца, ма дара. Моз ма. 40 шаре ваьлла. Мози тӀамаш елира цо? Елла, елла. Кисан и моз и елира. Самое дуьшуьг моз тӀамаш да зуда вар яц. Яц. Моз тӀамаш да зуда ялор яц. Зуда ялар цо хӀотта ара ваьлла. Ваьлла, тӀехь болх бе цо ма лаха лохуш. ТӀехьовш, йо заман чохь гӀахь, а подарок хӀунда ца реза ца зуда беш, а моз тӀамаш царах. Зуда вар а ца йицо. ТӀаккха хӀун дира ас, мозна тӀамашна? Моз чай ма. Хьан яа? Моз яйина, чай мелира. Хьинлер мехкар бац, кекмер цуман, отрейс вала. Амма ши базда, цу дора а ца йицо. Шайн хетарг дӀа дукха. Киса дӀа и деънера. А? ДӀасаделлера. Киса и моз дӀа. ХӀанна тӀехьийш вара уьш? Дуьйцуш ма дара те? Дела, дуьйцуш хила ма хуьлу. Кхоъ кӀант вуьзна даьлла вуй? Кхочуш. Мел хенаш ю церан, а? Ю, 40 дукха. Ахьа царна Къуръан доьшуш, цхьа дац, цхьа коврик хӀиттинехь? Юьхь конверт хьажийтинехь? Шина шарахь болх беш. Ахьа ма хьажа шайн юьртара молла валахь, имам валахь, царна тӀехь ислам тӀехь хӀума динехь? Шу хьан мичара ю? Ойтар. Ойтар ю? Ас хӀун динехь, тхан шича йолчу еанера. Со оцу цхьана машен чу хууш, сайн кӀант машен чу хууш, со оцо текхийна, цхьа корта лазийна бара-кх сан. ТӀаккха со хи тӀе, и цхьа артезиан хи ду-кх, и бен ас ма лацам валара. Со иццахь яха, сан шича ю иццахь артезиан хин уллехь Ӏаш. ТӀаккха со иццахь яха, вайша иццахь дахийтахь, цхьана минотана иццахь оьккхур дара вайша. ТӀаккха юха хӀара еана, иштта хӀара ю иццахь, элира цо тӀаккха. Цо, ас дийци сайга, сайн иштта, сайн текхор, сайн леза корта, массо а ма. ТӀаккха цо элира соьга, иштта еана и Зара яра, цо яьӀна корта узара, цо йовлакх дустара, и дустийта иштта хьан яьӀна озийтахь цуьнга аьлла. Ас и цуьнга и сайн яьӀна озийтара, цо цуьнга йовлакх дуьстара, кхин ас цуьнга аьлла хӀума дац, ас кхин цунна дина хӀума дац. Цо сан яьӀна уьйзара, сан йовлакх дуьстара. ТӀаккха таханлерчу дийнахь и яьӀна озийтина ас, и йовлакх дустийтина. А шекари хӀуманаш хӀун дан яьӀна? Делан дуьхьа, и бакъдерг аьлча, сан йоӀ могуш яцара, ас иштта сан йоӀ могуш яцара аьлча. Цо иштта хьайна и йовлакх дуьстина цхьа и киса да, оцунца и дарба леладе хьан, цунна гӀоле хир яра аьлла. Шекари, мози, и хӀума. Моз ца даьхьа, цхьа а ма ца Шекар яьхьа. Шекар и киса даьхьа ас. Ас йовлакх дустийтира-кх цуьнга. Сан? Нус, иштта нус яра сан дӀаяхана. А шаьнгара? Чиллани. Чиллани. Цуьнан хӀун хуьлу и цӀе йоху хьажа. Хьо мичара ву? Мичара са, кхузара. Йоху, сен дустира цуьнга? Йоху ца йоху хьажа. Мила йоху ца йоху? Сан нус цӀе йоху ца йоху хьажа. А, и дийцара юьхьанца. Ага, запись ю вай? ЦӀе йоху, йоху ца йоху аьлла. Уже в завершении встречи Зара Яхьяева признала вину и покаялась в своих злодеяниях, попросив прощения у всех, кто когда-либо был связан с её услугами, уверяя присутствующих, что раз и навсегда сошла с этой дороги. Кхин хӀинца тӀе долла а ма дилла, я тӀара ма хьовзабе, я шун ма хьовзаде, я цхьа хӀума ма хьовзаде. Мегар дуй? Дохко, тобат дай. АллахӀ Деле ерзе. Ахь хьайна беш эшам бан бу, хьайна беш, хьайн Ӏамал йоккхуча, хьайна эшам беш бу. Хьайна эшам. Нахана хуьлуш цхьа а эшам бац. ХӀунда аьлча хӀоранна шен-шен каш ду. Аса воккхавелла, тобат де. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون, боху Дала, хӀай бусалбанаш. Массо а Деле деза болу тобат дай. Хьан яхьа кӀант, курс вала хьагӀан волуш, тӀехьаш, куц кеп долуш, цо хьал дина хьуна, бехна а хилла иза. Ткъа хӀара ваьӀ Ӏаш хила теш, нийса дац ахь лелош дерг. ХӀокхунна уьш хӀума дац ахь лелош дерг. Адам, Дела реза хуьлда шуна. Масала. Аша бохуш дерг ша дерриге а эцу ойлан тӀехь ду вай, делахь и ша дерг кхочушдан ницкъ ца кхайкхаш ледарло яьлла кхузахь. ТӀаккха тӀевогӀуш верг а, хӀара зуда лор ца хилча, хӀара пхьар ца хилча, тӀаккха со хӀунда вогӀу те аьлла, суна а хеттехьара, тӀаккха суна а дуьхьал вийла, тӀаккха хӀокху ма яхийша баха, сайн иштта цхьа воккха дагана тӀе воккханиг вогӀу цхьа хилар ду-кх, олий иштта. Хьайна со и тайпа хӀуманашна реза вац, цкъа а я уьш дош хетта а вац и хӀуманаш. ТӀаккха шу болх беш ду, Дела реза хуьлда. Масала, Дала тӀаьхье беркат йойла. Царна ца лууш верг вайна карор ву бохуш, хӀунда дийцинера? Дела, и карор вац те, дуссахь а, иштта эм дуьстина. Карвире? Дела, и ца хаьа суна. И тӀехь эзина цхьа Ӏарбой маттахь цхьа ду цига ян, цхьа седа бу цигахь. И хӀун ю? ХӀара ду цхьа базар, 20 шо хьалха, 30 шо хьалха ас ду, нуш зоьхуш царна, царна тогера эхь кехат ду. Ца, треугольник ма ю, эцу эхь цхьа. И хӀун ю, ца хаьа суна. Эс тӀехь хилар ду. А цхьа шайтӀанаш ю, цхьа символик ма ю. А, юхкуш бар-кх и нах. ХӀара хӀунда беллинера? И седа. Аса ма ца биллина иза. Ас биллина боху. Дагош долу са бах кхидерг. Нийса доцу дин чуьра ара волуш хӀума дуй хаьа хьуна? Я лелийна хӀуманна дохко яьллий я? Дела яьлла. Со ницкъ кхочуш хилла хӀума дац. Чтобы защитить население от таких мошенников, в районе проводятся рейды по предполагаемым адресам магов и лжезнахарей. Сотрудники Центра исламской медицины просвещают и предупреждают об ответственности за шарлатанство. Каждый знает, что происходит на его улице. Лучше помочь людям, пока не стало слишком поздно. Поиск подобных колдунов и шарлатанов продолжится. Руководство республики не остановится, пока их число не приблизится к нулю. Раджаб Ясадов, Муслим Типаев. Новости.